Şu anda tam da gözlerimizin önünde sessiz bir devrim yaşanıyor. Ama bu devrimde tanklar, tüfekler yok. Bu devrim kod satırlarıyla, görünmez algoritmalarla yazılıyor. Ve savaş alanlarından tutun da kim olduğumuzu anlatan masallara kadar her şeyi ama her şeyi kökünden değiştiriyor. Peki bu devrimin içinde yolumuzu nasıl bulacağız? İşte yol haritamız. Önce işin en sert, en somut kısmına dalacağız. Otomatikleşen savaşlara. Sonra rotamızı çok daha kişisel bir yere, yani yapay zekanın kültürümüzü ve kimliğimizi nasıl yeniden yazdığına çevireceğiz. İlk olarak gelin şu devrim kelimesini bir masaya yatıralım. Aklınıza barikatlar, sokaklarda koşan insanlar mı geliyor? Onları bir anlığına unutun. 21. yüzyılın devrimi çok daha sinsi, çok daha sessiz. Adeta toplumun işletim sistemine yapılan teknolojik bir darbe gibi. Bakın, sanayi devrimi ne yaptı? Kas gücümüzü aldı, makinalara verdi. Fabrikalar, şehirler, ekonomiler hepsi değişti. Ama yapay zeka devrimi, o çok daha farklı, çok daha derine iniyor. Bu sefer devrettiğimiz şey kaslarımız değil, zihnimiz, yaratıcılığımız. İşte bu yüzden etkisi çok daha kişisel, çok daha sarsıcı. Sadece ne yaptığımızı değil, kim olduğumuzu yeniden kodluyor resmen. Hadi şimdi vitesi 5'e takalım ve bu devrimin en riskli, en elle tutulur alanına girelim. Savaşın otomatikleşmesi. Çünkü evet, yeni silahlanma yarışı çoktan başladı bile. Burada karşımıza çıkan çok önemli bir kavram var. RMAE, yani askeri alanda devrim. Sakın bunu sadece daha iyi, daha hızlı silahlar almak gibi düşünmeyin. Hayır, hayır. Bu bildiğiniz satranç tahtasını alıp kurallarıyla birlikte çöpe atmak gibi bir şey. Savaşın oyun kitabı baştan yazılıyor. Ve bu zaman çizelgesine bakınca aslında ne kadar da tanıdık bir hikaye olduğunu görüyoruz, değil mi? Yapay zeka bu konuda yalnız değil. Düşünsenize barut icadı oldu, şövalyeler tarih sahnesinden silindi. Nükleer silahlar çıktı, dünyanın güç dengesi tepetaklak oldu. Teknoloji her zaman savaşın gidişatını belirledi. İşte yapay zekada bu uzun ve sarsıcı zincirin en yeni, belki de en güçlü halkası. Peki nedir bu otonom silahlar? Aslında çok basit bir mantığı var. 3 adım. Gör, karar ver, harekete geç. Yani çevreyi algılıyorlar, ne yapacaklarına karar veriyorlar ve tetiği çekiyorlar. Asıl ürkütücü olan ne biliyor musunuz? O son 2 adım, yani karar ve eylem, bir insanın göz kırpmasından daha kısa sürede tamamen onaysız gerçekleşebiliyor. İşte o meşhur milyon dolarlık soru da tam burada devreye giriyor. İnsan bu denklemin neresinde? Bakın, 3 seviye var. Birincisi, döngüdeki insan. Burada makine nişan alıyor ama tetiği çekmeden önce bir insana soruyor, ateş edeyim mi diye. İkincisi, döngünün üstündeki insan. Burada makine kendi kendine ateş edebiliyor ama bir insan dur derse durmak zorunda. Ve en korkutucu olanı döngünün dışındaki insan. İşte burası Terminator filmlerinin başladığı yer. Makine her şeye kendi karar veriyor, kimseye sormuyor, kimse de onu durduramıyor. O meşhur katil robot tartışması var ya, işte tam olarak bu senaryo yüzünden var. Şimdi savaşın o soğuk, metalik dünyasından bir anlığına uzaklaşalım, rotamızı bambaşka bir savaş alanına çeviriyoruz, fikirlerin, kimliklerin ve hikayelerin dünyasına. Çünkü yapay zeka sadece demiri, çeliği değil, asıl bizi, yani kim olduğumuzu ve neye inandığımızı temelden sarsıyor. Bu alıntı aslında o kadar basit ve o kadar derin bir şey söylüyor ki. Kullandığımız aletler, teknolojimiz değişiyor, evet. Ama biz aynı kalıyoruz. Binlerce yıl önce mağara duvarına neden resim çizdiysek, ateşin etrafında neden hikayeler anlattıysak, bugün de aynı sebepten buradayız. Anlam arıyoruz, bağ kurmak istiyoruz. İşte bu arayışın kolektif adı folklor. Bizi bir arada tutan o görünmez yapıştırıcı, yani hikayelerimiz. Şimdi yapay zekanın evrimine bir bakalım. Şu an daha emekleme dönemindeyiz. Buna dar yapay zeka diyoruz. Yani satrançta sizi yenen ama başka hiçbir şey bilmeyen bir sistem düşünün. Ama sırada yürümeyi öğrenecek olan genel yapay zeka var. O bir insan gibi her şeyi öğrenebilecek ve en sonunda da koşacak, hatta uçacak olan süper yapay zeka. Hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bir zeka. İşte bu yolculuk, o çok sevdiğimiz yaratıcılık sadece insana aittir kalesini yerle bir etme potansiyeli taşıyor. Ve tam da bu noktada gerçekten de tüyler ürperten o soruyla baş başa kalıyoruz. Peki ya biz yapan o masallar, ninniler, efsaneler, bütün o kültürel DNA'mız bir algoritma tarafından üretilmeye başlanırsa ne olur? Geriye insan işi diyebileceğimiz ne kalır? İşte madalyonun iki yüzü de tam burada. Bir yüzünde inanılmaz bir fırsat var.
unutulmuş dilleri diriltmek, kayıp sanat eserlerini canlandırmak, düşünsenize. Ama diğer yüzünde de karanlık bir ihtimal yatıyor. Belirli bir fikri aşılamak için sahte masallar üreten, hepimizi aynılaştıran bir kültür makinesi. Madalyon havada, hangi yüzünün üste geleceğine ise biz karar vereceğiz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ister ölümcül bir otonom silahtan bahsedelim, ister bize sürekli aynı hikayeleri anlatan bir algoritmadan, gelip dayandığımız yer hep aynı. Kontrol kimde? Verimlilik ve hız uğruna ne kadarını makinalara devredeceğiz ve o son sözü söyleyen insan sezgisinin, insan muhakemesinin kırmızı çizgisi nerede olacak? Şimdi bu teorik konuşmaları bir kenara bırakalım, size gerçek bir hikaye anlatacağım. Yıl 1983, Soğuk Savaş'ın en gergin zamanları. Moskova yakınlarında bir yeraltı sılyağındayız. Yarbay Stanislav Petrov, erken uyarı sisteminin ekranına kilitlenmiş durumda. Gördüğü şey kanını donduruyor. Amerika Birleşik Devletleri 5 nükleer füze fırlatmış. Prosedür ne diyor? Derhal üstlerine uyar. Bu ne demek? Sovyetlerin karşı saldırıya geçmesi demek. Yani 3. Dünya Savaşı'nın başlaması demek. Dünyanın sonu. Ama Petrov o an kuralları dinlemedi. İçinden bir ses, bir his ona bunun yanlış olduğunu söyledi. Ekrana baktı ve kendi kendine "Bu gerçek olamaz." dedi. Sistem yanılıyor olmalıydı. Ve haklı çıktı. O füzeler, yüksekteki bulutlardan yansıyan güneş ışığından başka bir şey değildi. Kısacası bir sistem hatasıydı. Makinenin ölümcül hatasını bir insanın şüphesi ve sezgisi durdurdu. Stanislav Petrov o gece emirlere uymayarak tek başına dünyayı kurtardı. İşte Petrov'un bu inanılmaz hikayesi bugünkü tartışmamızın tam kalbine bir ok gibi saplanıyor. Peki gelecekte ne olacak? Savaşların insan gözünün takip edemeyeceği hızlarda, makinalar tarafından yönetildiği bir dünyada durup şüphe edecek, bir saniye sistem yanılıyor olabilir diyecek bir Stanislav Petrov'a yer olacak mı? Ya da daha önemlisi zaman olacak mı? Peki bütün bu anlattıklarımızı bir araya getirdiğimizde önümüzde nasıl bir manzara beliriyor? Bugün yazdığımız her bir kod satırının, yarının dünyasını nasıl inşa ettiğine ya da belki de yıktığına bir bakalım. Bakın, bu sorunların hepsi aslında birbirine bağlı. Birbirinden ayrı düşünemeyiz. Otonom bir silahın tetiği üzerindeki insan kontrolü meselesiyle, kültürel çeşitliliğimizi yiyip bitiren algoritmalar meselesi, aynı madalyonun farklı yüzleri. Temeldeki mücadele hep aynı. Bu otomasyon çağında insan olarak kalmayı nasıl başaracağız? Şunu asla unutmayalım. Bu yolun sonunda yapay zeka bir ayna gibi olacak ve biz o aynada teknolojiyi değil, kendimizi göreceğiz. Kendi değerlerimizi, kendi hikayelerimizi, kendi önyargılarımızı. Yapay zeka bizim ona öğrettiklerimizden ibaret olacak. O yüzden asıl sormamız gereken soru, makineler ne yapacak değil. Asıl soru şu: biz onlara ne öğretmek istiyoruz? Çünkü bugün yazdığımız her bir kod satırı, yarınki dünyamızın sadece güvenliğini değil, ruhunu da şekillendiriyor.